Mine, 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 millionlap laykti jıynaydı. Bir baxıtlı insan tezlik penen satıp aladı. Doslıq kanalı boyında usınday ájayıp orında usınday qurılısı tolıq juwmaqlanbaǵan, úsh etajǵa shekem kóterse bolatuǵın fundamenti bar imarat satıladı. Doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Bunday imaratlar nesi menen qádirli, qımbatlı? Bunday imarattı ózińiz qálegendey etip dawam ettiresiz, ózińiz qálegendey etip shıǵarıp alsańızlar boladı. 4 sotık, tórt xana, 349 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. 97 kodı menen 649 01 10 nomerine baylanısıw arqalı siz usı bir qurılısı juwmaqlanbaǵan imarattı, úydi satıp alıwdıń barlıq jolların kórseńiz boladı. Ájayıp insanlarǵa jiberip qoyamız, sebebi bunday úylerde tek ájayıp insanlar jasasa qanday jaqsı boladı. Bizden uzaqlaspaysız, saw-salamat bolıńızlar.